Fiyat performans denince özellikle son 3-4 ay içinde akla direkt olarak Galaxy M52 modeli geliyor. Galaxy M52'ye baktığımız zaman diğer tüm telefonlar gibi dolar kurundan dolayı çok ciddi bir şekilde fiyatı artmış durumda. 5000 TL'yi bulabiliyorken şu anda 6200 TL civarına kadar yükseldi. Ama halen rakiplerine oranla fiyatının iyi bir konumda olduğunu söyleyebilirim. Burada Yonga setiyle, kamera tarafıyla ve ekran tarafında sunduklarıyla Galaxy M52 rakiplerinden ciddi bir şekilde ayrışıyor. Bu videoda sizlerle beraber Galaxy M52 almak için 5 gerçekçi ve objektif nedene yakından bakacağız. Burada deneyimlerimden yola çıkarak ve diğer cihazlarla karşılaştırmalar yaparak bu nedenleri belirlediğimi söyleyeyim. Bence oldukça gerçekçi ve mantıklı nedenler ortaya koyduk. Bu video herhangi bir inceleme videosu veya uzun kullanım testi değil. Galaxy M52 rakiplerinden ne gibi noktalarda ayrışıyor? Bunlara yakından bakacağız. Galaxy M52'nin yakın bir zamanda uzun kullanım testini de yapmıştık. Onu da kartlar kısmına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu serinin devamı için videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İsterseniz hemen Galaxy M52 almak için ilk nedenimize başlayalım. Dostlar, ilk nedenimize bakarsak Galaxy M52'nin performansından bahsetmek istiyorum. Performans açısından M52 orta segmentteki en iyi işlemcilerden olan Snapdragon 778G ile beraber geliyor. Bu işlemciye 8 GB'lık RAM'in eşlik etmesi bu cihazın bence en önemli avantajlarından diyebiliriz. Bu fiyat bandında genellikle 6 GB RAM seviyesini görürken 8 GB RAM bize arka planda çok daha fazla uygulama kullanabilmemizi imkanını sağlıyor. Bunun dışında uygulama açılışları ve arayüz performansını da RAM miktarının doğrudan etkilediğini söyleyeyim. Oyun performansı olarak da M52 ile PUBG'de 60 FPS kayıpsız bir deneyim alabiliyoruz. Yüksek grafiklerde de 40 FPS civarında oynatıyor ve ekran kalitemizin de üst seviyede olmasıyla beraber bu cihazın vermiş olduğu oyun deneyimi kesinlikle çok başarılı. İnanılmaz verimli bir işlemci olduğunu söyleyemeyiz, ancak baktığınızda yoğun bir oyuncuysanız bile 2-3 saat aralıksız PUBG oynadığınız zaman cihazda aşırı bir ısınma ve ısınmaya bağlı bir performans kaybı da çok fazla sezmedim. Bu yönden de bir avantajımız var. Diğer oyunlarda da vermiş olduğu performans gayet tatmin edici. Fiyatına oranla performans, yani donanım açısından Galaxy M52 bence gayet dengeli bir cihaz. Şimdi hızlıca ikinci nedenimize gelirsek Galaxy M52'nin kamera performansını ele alacağız. Arka tarafta üçlü kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramız 64 megapiksel, gayet güzel ve oldukça kaliteli bir ana kamera. Yardımcı kameraları da ekranda görüyorsunuz. Fotoğraf çekim kalitesinden bahsedersek önceki seriye nazaran bayağı toparlanmış durumda. Özellikle aydınlık ortamlarda ciddi manada kaliteli kareler ortaya koyabiliyor. Düşük ışık ve gündüz çekimlerine baktığımızda yine fena değil, ancak makro kamerasını çok beğenmediğimi söyleyeyim. Ana kamera olarak M52 fiyatını fazlasıyla hak ediyor. Video tarafında 4K 30 FPS'te EIS desteğimiz var ve Full HD 60 FPS videolarda çekebiliyoruz. Video kalitesi bence kötü değil ama elinize alarak çekim yaptığınızda titremeleri çok fazla alıyor. Bir sabitleyici ile çekim yaparsanız yine idare edebilir ama tabii ki cihazı değerlendirirken ekstra aparatları hesaba katamayız. Bu noktada video performansı fotoğraf tarafına göre daha başarısız. Fakat genel olarak baktığımızda kamera deneyimi fiyatına oranla 10 üzerinden 7 seviyesinde. Üçüncü nedenimize geçersek Galaxy M52'nin bataryasını ele alacağız. Bu noktada gerçekten çok iyi. M52 5000 mAh batarya ve 25 Watt hız şarj desteğiyle geliyor. Fakat kutu içeriğinden 15 Watt'lık bir adaptör çıkıyor. Bu adaptörle beraber M52 sıfırdan 100'e 1 saat 40 dakika civarında doldurabiliyoruz. Batarya deneyimi olarak sınıfının en iyisi değil ama ortalamasında da değil. Orta üstünde bir performans verebiliyor. Bu da demek oluyor ki pek çok kullanıcının bir gününü çok rahatlıkla çıkartabilecek düzeyde. Oyun odaklı bir kullanımda da bataryanın bir günü zorlayabildiğini de söyleyeyim. Yani performans gerektiren işlemlerde kullandığınızda da işlemcimiz bataryayı sömürmüyor. Dördüncü nedenimize geçersek cihazımızın ekran kalitesini ele alacağız. 6.7 inç Super AMOLED Full HD Plus olan ekranımız 120 Hz tazeleme hızıyla beraber geliyor ve ekran kasa oranımız da gayet iyi seviyede tutulmuş. Yani çerçeveler ve çene kısmı orantılı diyebilirim. Bu da deneyimi arttıran detaylardan. Günlük bir kullanımda menüler arasında geçerken, uygulamaları kullanırken çok akıcı bir deneyimle karşılaşıyoruz. Bunun dışında M52 ile bir şeyler izlerken, içerik tüketirken renk kalitesi, renk doğruluğu ve genel ekran deneyimi açısından benim gayet beğenimi kazandı. Fakat burada HDR desteğinin olmadığını söyleyeyim. Son kullanıcı açısından büyük bir eksi olduğunu söyleyemeyiz ama deneyimi bir kademe daha üste çıkartabilirdi. Bunun dışında bu ekranın genel olarak sizi gayet memnun edeceğini düşünüyorum. Şimdi M52 almak için son ve bence en önemli nedenlerden birine gelelim.
gelirsek yazılım deneyimi ve arayüz performansından bahsedeceğim. M52 Android 11 ve One UI 3.1 ile geliyor. Şu anda da One UI 4.0 güncellemesini aldı. Son güncelleme ile birlikte daha da stabil bir hale geldiğini de belirteyim. Yani orta segment bir cihaz alıyoruz ama yazılım olarak neredeyse bir amiral gemisi performansını da hissettirebiliyor. İlerleyen güncellemelerde bu stabilite bozulur mu? Ona bir şey diyemeyiz ama şu anlık baktığımız zaman Galaxy M52'nin arayüzde çökme, donma, takılma gibi problemlerle bize hiçbir şekilde karşı karşıya bırakmadığını söyleyeyim. Güncelleme desteği de 3 yıl olarak önümüze çıkıyor. Donanım ve yazılım Galaxy M52'de tam olarak optimize edilmiş. Bu yönden çok başarılı bulduğumu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi isterseniz son değerlendirme kısmında M52 ile ilgili yorumları yapalım. Evet dostlar, şimdi bir toparlayacak olursak Galaxy M52 8 GB RAM, 128 GB depolama ile birlikte şu anda 6200 TL civarında satılıyor. Bu fiyatını göz önünde bulundurduğumuz zaman Galaxy M52 tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Hatta fiyat performans şampiyonu olduğunda rahatlıkla söyleyebiliriz. Bence Galaxy M52 özellikle iki noktada baya öne çıkıyor. Bunlardan ilki işlemcisi, yani Yonga seti. Snapdragon 778G hem verimli hem de çok performanslı bir işlemci. Bunun yanında One UI arayüzü, yani Samsung'un arayüzü de bu işlemciyle birlikte çok optimize bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir lag, donma, takılma veya arayüzde çökme gibi problemlerle de Galaxy M52'de kesinlikle karşılaşmıyoruz. Arayüz deneyimi tam anlamıyla kusursuz diyebilirim. Sanki bir amiral gemisi cihaz kullanıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Açıkçası iPhone 13 kullanan birisi olarak ana telefonumdan bu telefona geçtiğimde arayüz deneyimi olarak çok büyük farklılıklar hissetmedim. Yani burada genel optimizasyon, stabilite açısından bahsediyorum. Burada normalde Samsung tarafında One UI arayüzü ciddi bir şekilde sıkıntılı olarak önümüze çıkıyordu. Ancak özellikle One UI 3.1 ile beraber artık çok ciddi geliştirmelerle geliyor. Yani baktığınız zaman Galaxy M52 aldığınızda yazılım olarak da kafanızı ağrıtmayacak bir cihaz. Bu noktada bu fiyat bandını düşündüğümüzde en iyi yazılım deneyimi sunan cihazların başında geldiğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Oyun tarafında da ısınmaya bağlı bir FPS drop'u vesaire hiçbir problemle karşılaşmıyoruz. Burada işlemcimizin yetenekleri de gerçekten önemli. Bu işlemci batarya verimliliğine de çok ciddi bir şekilde yansıyor. Tabii ki kamera tarafında da işlemcimizin etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Fotoğraf kalitesi olarak iyi bir cihaz olsa da video performansında çok beğenmediğimi de söyleyeyim. Ancak batarya noktasında Galaxy M52 sizi kesinlikle yarı yolda bırakmayacak bir batarya performansı veriyor. Batarya olarak bir gününüzü çok rahatlıkla çıkartıyor. Genel bir kullanıcı profilini düşündüğümde Galaxy M52'nin çoğu kullanıcının ihtiyaçlarını çok rahatlıkla karşılayabilecek bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Eğer video kısmında çok büyük beklentileriniz varsa M52'yi kesinlikle öneremem, ancak bunun dışında genel olarak M52 benim beğenimi kazandı. Eğer bütçenizi 7000 TL sınırına kadar çıkaramıyorsanız Galaxy M52'yi tercih etmeniz şu şartlarda çok mantıklı olacaktır. Galaxy M52'nin uzun süreler boyunca halen fiyat performans şampiyonu olarak kalacağını da düşünüyorum. Yani bu videoyu 3-4 ay sonra izliyorsanız dahi Galaxy M52 ile ilgili bence düşüncelerimiz çok fazla değişmeyecektir. Fiyat performans oranını gerçekten koruyan bir cihaz. Evet dostlar, bu videoda sizlerle beraber Galaxy M52 almak için öne çıkan 5 nedene yakından baktık. Sizce Galaxy M52 bu fiyat bandında, yani 5000 ile 7000 TL aralığında en iyi cihaz mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ve bu serinin devamı için videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.